taba wa na mga bay dagan sa bawat tag tubig kay way sabaw. Tara mga untaoy. Mahaw ta maayong buntag mga bay. Akon sudan karon kuan kanang baboy na humba taba ayun kasanaol. So sa buwan natong tubig kay way sabaw. Mauna ni ang iingon ko nga taba sa baboy. So pahimat ngon na ako diha sa mga mahilig sa taba nga maghinay-hinay gyud mga igsuon, mga amiga kay delikado. Pero karon mga bay huruton gud nako ni kay mawa kong ipakita sa inyo nga content. Daghan salamat diha ang mga Bisaya ug waray nun. Maayong buntag sa inyong tanan para ayun taba tan-awan ninyo. Pero dili ko mahurot na ay salin gihapon nga usa ka buok na taba tungod kay wa nagyod makaya mga kasanaol kana taba ni. Siyempre ay maghinay-hinay gihapon ta kay basin di ta moabot tig 60. Ayun mga kasanaol natan-aw ninyo usa ka guro o sa kabuok pa nga kuan taba wa na ako kahurot. Dili na kaya mga bay. Dagan salamat sa inyong tanan diha.